Panjit bai Khasing Chumuk. Rajib. Rajendra. Borok chwngno tabuk inauguration song rwchabwi khwna rwnai. Tinini pandani ojama borom gwnang Tony Debbarma, JDC West, teibo phai manjak phaijak chini Chief Guest Honorable EM Rajesh Tripura, MDC, Honorable MDC Ganesh Debbarma, chini special guest hisabe sok phaijak, phai manjak Odai ni Guwahati Unit ni Director, Mister Akshay Bal, and उनका पूरा टीम सभी को बधाई देता हूँ, अभिनंदन देता हूँ। Tei bo chini CEO, Chief Legal Advisor, Additional CEO, tei pura chini ADC ni staff, phai manjak phaijak oroni joto lukurokno belai belai khe hambai o program o phaimani bagwi. Nirok jotono practical buchijak saimano, Aadhaar sudu essential ya, Aadhaar mandatory se wng thangkha. Aadhaar kaisa document nangmani simi ya, bono badota se khai rwjak kha. Nwng jekpa se bono mananai, baksa ration card kwrwi cholai mano, mairung simi se maya wngnai. Nini voter I card cholai mano, vote simi se ma rwya wngnai. Omo hai koyekta document tongo, mane particular boni bagwi simi nwng samung chukya jak. Aadhaar khe thung jaga se nango. Nini tabuk vote I card khaini bo Aadhaar card nango. Nini ROR o entry khaini bo Aadhaar card nango. Mane joto jaga Aadhaar card nango. Chwng especially kami amchaio tongnai rok, bomo hai problem face ma khai, nirok joto ni sio. Oro Jirania thangkha hinkhe kwbangma 99% chini Aadhaar ni, Odai ni team rok samani 99% cover wngjak phu. Hinkhe achai kha hinkhe no Aadhaar card nango. Achai kha hinkhe Aadhaar card nango. Boni bagwi o Jirania ni amchaio jodi bwswk borok achai tong dino, tei update khainani bagwi bwswk thang tong. Hinkhe a particular location o norok thangkha hinkhe borok kwbangma hakchalmani gari bhara rwui thangnai phainai. Hinkhe norokni bagwi, lukurokni bagwi, especially je para kami amchaibo tongnairokni bagwi belai problem face khaio. Hani bagwino chwng TTAADC administration uansuk kha, chwng omo hai khai de ma, hai hwnwi chithi rok rohorlai kha. Tini kaisa jaga o wngkha. Hani bagwi chini Odai ni pura team rokno support khaimani bagwi belai belai khe hambai. Chwng omo hai khe teibo kami amchaio nangkho. Nini 50 kilometer, 30 kilometer hachalo thangwi Aadhaar center sudu update khainani bagwi thangwi line kwbangma, line kwbangma bachaui ulo phirok ma phai. Tani hinkhe borokni bo to manually samung ma khaio, Aadhaar o jara photo bunai, update khainai, borok bo to manually ma khaio. Manually khaimani borok bo capacity nango hai se. O capacity ni baire borok bo samung khaimaya. Salo bwswk jona khaima, 100 jona. पूरा दिन अगर काम करेगा तो कितना दिन, कितना लोगों को अपडेट कर सकेगा? 250 लोगों को। तो उनका हिसाब से 250 से ज़्यादा एक मशीन नहीं कर सकेगा, अपडेट हो या एनरोलमेंट हो। तो जब भी शहर में जाएगा, पहले से लाइन था, लंबा लाइन, तो गांव से जाएगा, तो आने जाने का जो fair, car fair है, वो खर्चा करके जाएगा, बाद में आज नहीं होगा, कल आ जाओ, ऐसे करके अपॉइंटमेंट दे देता है। तो गांव का लोगों का बहुत प्रॉब्लम फेस होता है, वो भी गरीब लोग। तो हर क्षेत्र में आधार यूनिट होना चाहिए। क्योंकि गांव का लोग अनपढ़ लोग है, ज़्यादातर लोग समझता नहीं है। अगर शहर में जाएगा, बांग्ला भी ठीक तरह से बोल नहीं पाएगा, तो बहुत प्रॉब्लम होता है। तो इसलिए हमें आप लोगों को निवेदन करना चाहता हूँ, हर क्षेत्र में कम से कम जो भी डेंसिटी ज़्यादा है, उस एरिया में पहले आधार यूनिट होना चाहिए। Hingke chwng Khumulwng, oroni sudu Khumulwngni borok simi benefit wngya. Je oro ashe pashe Khumulwngo to Khowai-ni tongnai, Baijolni tongnai, Ompini tongnai, kwbangma borok oro tongphaio tabok. Tiprasani kaisa sohor wngwi thangnai. Hingke nirokni bagwi kamio thangwi khaimani sai oro nwng hako. Hingke belai subida wngnai, ang asa khlaio chini oroni official staff rok bo haino cooperative wngthung, jate hachalni phai hai khe phirogwi ma thang, ta ma thangthung. Bono chwng chesta ma khainai, teibo phainai salo nirok bo haino omo hai aswk samung kaham je step najakmani. Omo hoito baksa simple wngjakmano, Aadhaar center ba thung jaga tongo hwnwi. Kintu nini nok gana to kwrwi ble. Nwng oroni borok rok Jirania ma thango. Jirania thangwi tini wngya hai phirok ma phai. Hingke bwswk problem, oro le nini nok gana o. Tabuk phaiwi phirok ma thang phano kuno gari bhara khoros kwrwi nirokni bagwi. Tini phaidi, tini wngya khwna phaidi. Hingke nirokni bagwi onek kaham, onek subida oro jaga manai. Chini staff rok bo haino cooperative wngthung, teibo mane kaham khe seba khaithung, jehetu bumung se Aadhaar Seva Kendro, hingke kaham khe no seba manbaithung, aswk no wngthung, jotono hambai, khulumbaikha.